si Sophia. Si Melky, laro kasta. Hoy! Melky, maigdi ka sa CR. CR baga ni Melky, mainom ka. Bilis na. Narinig mo to, guys. Hindi inom na yan. Mga 4 months na. Melky! Bilis na, Melky. 10 minutes lang. Bilis na, Melky. Melky. Please. Straight cut patiin. Yung dalawa lagi nag-aaway. Si Sophia, si Melky. Melky! Tara! Ay, ako si Melky. Doon na! Shhh! Tamad man daw ni you. Ni Melky. And si Sophia. Sophia! Melky! Mimi! Unang pinams malikutong sa ano. Yan si Sophia. Sophia! Ayan si Melky. Sila nga ulo niya ni Melky. Yan o. Yun. Sasari yung dalawa. Pag linipat ko sila, naaway sila. Melky! Oh, diba? Nawasin din si Mason. Oh. Melky! Pressure gray kaya si Sophia, ta si Melky, pressure black. Bye.